Alihin bae nike jaq. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansyur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Alhamdulillah, jamaah sekalian, bersyukur tiang pelungguh sami tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga leq kelemaq niki, seiring dengan sinar matahari yang masya Allah menghangatkan tubuh kita, cerah dan terang sebagaimana iman yang tertanam di dalam dada kita. Mudah-mudahan iman dait nikmat saq tiang pelungguh sami terimaq leq kelemaq niki, mudah-mudahan tetap abadi selama-lamanya tertanam di dalam dada tiang pelungguh sami sampai akhir kehidupan kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita semuanya muliakan, selaku pembina di nunasang nike, mbe to anuq nike, Yayasan Ribat Al Um NW Lokon, Desa Sepit, Kecamatan Keruak, Lombok Timur. Kanda Al Mukarram Tuan Guru Muhammad Supandi Adnan KH LC. Oh, Supiandi. Ampure niki kanda Tuan Guru. Yang tante wah toaq niki jaq. Pengengat wah kurang niki. Alhamdulillah, lamun pelungguh kene bajang jaq. Masih bote merariq malik ruan niki. Ndeqman bani juluq laguq. Yang semoga beliau selaku guru kita semuanya di sini, Allah Subhanahu wa Ta'ala icanin kesehatan, keafiatan seumur kehidupan beliau. Mudah-mudahan langkah perjuangan beliau membina kita semuanya, melanjutkan estafet perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala terus berikan beliau keistiqomahan juga. Dan mudah-mudahan beliau dilindungi dari segala macam hal yang menyakiti beliau. Mudah-mudahan beliau dilindungi dari segala macam hal yang bisa merusak perjuangan Islam niki. Amin ya rabbal. Begitu juga seluruh pengurus sehingga pengajian, majelis taklim yang berjalan sudah nunasang niki kanda Tuan Guru wah pire taun niki? 6 taun niki. Masya Allah. 6 taun niki nggih. No, masya Allah. Sampai mangkin tetep masih eksis, masih berlanjut. Mudah-mudahan selapuq saq araq leq pengajian niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan keberkahan. Napi saq isin harapan, napi saq isin impian berupa surga, berupa kehidupan saq indah leq dunia maupun sampai leq akhirat, Allah Subhanahu wa Ta'ala kabulkan. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah junjungan kita yang menjadi suri dan tauladan kita, saq harus teikuti, saq harus jadi contoh dalam berlaku, dalam berbuat, dalam berpindah, dalam berkata-kata, dalam berucap, dalam segala hal, saq jari panutan te sai? Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita semuanya rindukan syafaat beliau. Syafaat yang semoga tiang pelungguh sami selapuqan niki mauq niki. Amin ya rabbal. Meleq pelungguh sami mauq syafaat leman Deside Nabi? Harus temeleq. Sai saq ndeq meleq? Hah? Mbe meleq tande bangket tebeng de 10 hektar atau syafaat? Tetu. Tetu. Lamun de uni bangket 10 hektar langsung tiang beng de nani. Hah? Ajak tiang, ndeq tiang bedoe saq semeno laloq jaq. Tetep harus syafaat. Kembena syafaat niki lamun tiang pelungguh sami mauq, masya Allah. Dakaqan dose temenggunung tinggi, dakaqan maksiat tegaweq ndeq nini tutuq, dakaq murke Allah Subhanahu wa Ta'ala berkali-kali temauq. Laguq lamun mauq tesyafaat, selapuqan tie berjutaan dosa, gunungan tinggi maksiat, selapuqan lebur, kemudian diampuni dosa kita dan kita akan masuk ke surga. Lamun temauq syafaat. Berembe entan nani adeq saq temauq syafaat niki? Hah? Harus tiang pelungguh sami terus lanjutkan napi saq jari pengadeqan Deside Nabi. Salah satu pengadeqan Nabi napi aneh? Warisan beliau, yaitu adalah majelis ilmu maraq niki, majelis taklim maraq niki. Makanya sampai beliau bersabda, "Man zarani, man zaral ulama, faka'annama zarani. Man zara aliman, faka'annama zarani." Sai-sai saq berkunjung, berziarah tipaq dengan saq alim maraq beliau-beliau niki, maka tak ubahnya dia tengah menziarahiku. Manik Nabi, sai saq dateng jok majelis, berarti pade kene nie dateng jok Nabi. Masya Allah. Wa man safaha aliman faka'annama safahani. Sai-sai saq mauq besalam kance dengan saq alim, maka tak ubahnya dia bersalaman denganku. Manik Nabi. Maraq pelungguh besalaman kance Nabi, lamun pelungguh besalaman kance dengan saq alim. Nabi anda terus, "Wa man jalasa aliman faka'annama jalasani fid dunya." Sai-sai saq tokol kance dengan saq berilmu, dengan saq alim, maka tak ubahnya dia tengah duduk bersamaku di dunia. Ya. Lamun pelungguh tokol maraq niki leq majelis ilmu, araq atau ndeq dengan alim leq niki? Dengan alim doang leq murid tiang niki. Terus pelungguh sami tokol bareng beliau niki. Oh, berarti tak ubahnya pelungguh sami tokol bareng Deside Nabi. Masya Allah. Wa man jalasani fid dunya ajlastuhu ma'i yaumal qiyamah. Sai-sai saq tokol bareng aku leq dunie niki, sengaq saq tokol kance ulama, maka akan aku dudukan dia bersamaku besok di hari kiamat. Ya, tesanding kance Deside Nabi. Masya Allah. Aget atau ndeq pelungguh? Harus pelungguh sami aget. Laguq mbe lain jamaat saq laeq nike, ah? Ape isin kale? Berabuk, napi endah? Lalo sekedeq endah. Ngerusan te ape ben mauq? Jok pante lain, ah. Astagfirullahalazim. Ape mauq jok pante jaq? Enggak, kutang kance cawet turis doang. Dan mauq ilmu berkah pahala maraq tiang pelungguh sami. Ah, iya, luar biasa pengajian pelungguh niki, jaq mik teberaq telu niki. Masya Allah. Araq sopoq tuan guru, sopoq masih tiang becerite. Lamun ie kelanteq tebeng mik saq kocet maraq niki, ndeq nini khusyuk ngajahang. Ndeq nini khusyuk. Teketuan. Kembe pelungguh ndeq nini khusyuk lamun tebeng mik saq kodeq jaq? Teringet keleq potok susu senine engke. Ya, basen beliau, ndeq tiang jaq niki, lamun tiang jaq ndeq bae, lain ruan. Masya Allah. Niki lah kehebatan pelungguh sami. Nggih, araq doang. Baik, jamaah sekalian. Pertama, harus tiang pelungguh sami bersyukur. Kenapa? Karena kita semuanya menjadi bagian daripada orang-orang Islam, bagian daripada umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki. Napi buktina? Alhamdulillah, tiang pelungguh sami mele rauh hadir leq pengajian, leq majelis taklim maraq niki. Napi manik Deside Nabi, "Inna min na'imid dunya yakfikal Islamu ni'matan." Saq tetuang leq dalem kitab aranne Al-Isti'dad Liyaumil Ma'ad, karangan daripada Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Nah, beliau di sini dalam sabda baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napi manik beliau, sesungguhnya leq antare nikmat-nikmat saq araq leq dunie niki, cukuplah nikmat saq paling harus tiang pelungguh sami jaga, saq harus paling tiang sungguh pertahankan adalah napi, yaitu nikmat tejari dengan Islam niki. Harus tiang pelungguh sami santer-santer pertahankan niki. Kembene, mangkin leq era mangkin niki, leq zaman niki, lueq gati dengan saq kawen, saq kiniq nane sugul leman Islam gara-gara napi? Tebeng ngen mi sebungkus, tebeng ngen Indomie sekotak. Iye isiq gadean ilmu. Rugi atau ndeq dengan saq maraq nike? Santer-santer rugi. Kemben? Saq aran nikmat saq tiang pelungguh sami mauq niki saq bernama Islam niki adalah nikmat yang paling besar. Makanya sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran bermanik napi, "Wala tamutunna illa wa antum." Dendeq sampai mate kecuali dalam keadaan sebagai orang muslim, kecuali masih Islam ini ada di dalam dada kita. Harus niki. Kembena dengan saq maraq tiang pelungguh sami niki muslim, Islam, dan mudah-mudahan tetap ada di dalam dada kita adalah dengan saq berarti tegel saq aran kunci surga. Berembe-berembe kehidupan dengan saq kafir niki, saq ndeq Islam. Dagaan bedue bale betingkat melebihi atas gunung. Dagaan bedue bale saq beleq melebihi beleqan lapangan sepak bola. Dagaan bedue mobil bederet-deret maraq kereta api. Laguq lamun ndaraq Islam leq dalem dadene, percuma. Percuma. Kembena, ketika kehidupannya sudah tiada, ketika dia sudah menjadi mayat, ketika nie wah mate, en abadi leq dalem nerake. Abadi. Abadi. Sementara kehidupan yang sebenarnya, kehidupan sampean, kehidupan mangkin tiang pelungguh sami niki atau kehidupan eraq setelah kematian? Mbe kehidupan saq sebenar? Hah? Kehidupan eraq saq setelah kematian niki. Niki kehidupan saq sebenar. Ye pun leq dunie niki jaq, dakaq berembe-berembe aneh keadaan te, dakaq tesusah-susah diriq te, dakaq ndeq tinini sugih, dakaq jaq menirun potongan te. Pokok yang penting jaraq jari Islam, maka harus te bersyukur. Kembene, insya Allah surga akan menanti. Sengaq kunci surga perlu tiang pelungguh sami wikan adalah napi? Syahadatu alla ilaha illallah. Niki saq jari kunci surga, yaitu adalah tatkala kita bersyahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Artinya napi aneh? Kunci surga adalah kita semuanya menjadi orang muslim. Ketika kita semuanya menjadi seorang muslim, ketika Islam araq leq dalem dade tiang pelungguh sami, maka insya Allah surga doang te mauq. Surga. Wajib te mauq surga. Berembe lamun dengan saq lueq akan laguq leq bawon dunie, girangan gawe dose, girangan gawe maksiat, laguq Islamen. Ini ente tame surga, tamen surga, wajib ente tame surga. Cuman lelahan julu tekerem leq nerake. Laguq ketimbang sampai te abadi leq nerake, leq dalam kehidupan yang abadi, kehidupan yang sebenarnya, kita akan abadi di neraka, nauzubillahi min zalik, araqan maraq nike. Ye pun penting gati saq aran Islam niki tepertahanang. Ye pun teparan maraq bau nike kunci surga. Laguq tiang pelungguh sami perlu wikan. Saran kunci nike napi leman tepiaq aneh? Hah, kunci napi leman tepiaq? Ya, segera pelungguh ndeq taoqan kunci. Side bukaq lawang nike napi sin tepiaq? Meno. Besi kan? Araq atau ndeq aneh kunci tepinaq leman plastik? Apa kang leman karet? Araq atau ndeq? Ndeq naraq, kembe nane kunci tepinaq leman besi? Aden saq kuat. Ne loang kunci, loang kunci, ne kunci ne wak urin tama. Kuat, wus, war urin tama. Cek, cek, kebuka langsung kunci. Loang kunci kance kuncin, baun tama. Angkaq cengiq saq kocet-kocet niki. Mbak jalan pikirin nene. Kekocet no, mikir jo keto. Aduh. Pendek ndeqman lurus. Nai masih petok-petok. Agak ni kalian mikir kini. Ku loang kunci kance kunci. Ingat, loang kunci kance kunci. Ni loang saq lainan ya. Saq lainan no jaq endah jaq sebenarnya. Harus keras, harus kuat. Ya bun ini bau buka lawang, buka gembok tie, buka kunci tie, harus kembe kuat. Harus keras. Ya nah tonde. Itulah juga Islam yang kita miliki. Harus Islam yang kuat, harus keyakinan saq teguh, harus kita semuanya miliki keyakinan yang tinggi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala beserta segala macam bentuk takdir dan kuasanya. Harus tiang pelungguh sami punya, sehingga kita bisa besok membuka gerbang surga yang sebesar-besarnya. Dan mudah-mudahan kita semuanya memilikinya. Amin ya rabbal alamin. Mumpung niki momen, momen napi niki aneh? Masih leq Idul Adha mangkin. Masih leq bulan Zulhijjah mangkin. Masih kan, iya beh tebahas mai. Araq saq ngorban uiq niki? Hah? Pelungguh saq kodeq, side saq kodeq napi sin korbanin? Manuk. Dan kecial bae. Nah, jadi kita akan mengambil kisah dan ibrah bagaimana hikmah dari adanya syariat maraq niki, yaitu syariatnya Nabi Ibrahim alaihi salam berupa napi? Ngorban niki. Bahwasanya ini ki berawal dari dulu. Jauh sebelum kelahiran kita semuanya. Jauh sandeqman te masih, ndeqman araq wah ne pokok ite. Pada waktu itu, Baginda Nabi Ibrahim alaihi salam. Beliau niki, wah, santer lingsir, hampir wah aneh, 100 tahun umur beliau. Laguq masya Allah, sampai usia senja maraq nike, sampai maraq nike entan lingsir, ndeqman teicanin bedoe bije. Ndeqman bae araq anaken beliau. Sehingga terus setiap hari meminta dan mohon, dan alhamdulillah di usia senja, beliau pun dikaruniai seorang anak. Bedoen kemudian bije nike. Sian bije beliau aneh? Ariq-ariq dang. Sai aran bije Nabi Ibrahim alaihissalam? Salah sopo? No, ceket tem. Alhamdulillah niki udah luar biasanya lamun bije jari pelungguh sami ngaji jah. Ya, araq sopo pengajian, leq sopo pengajian tang beketuan maraq nike, sai aran anak Nabi Ibrahim? Sule unin coba. Berarti ndeq uwah ngaji. Laguq lamun bije jari pelungguh sami jah, masya Allah, taoqan. Luar biasa. Engka beruntung saq bedoe bije jari saq ngaji leq niki. Ceket dan taun bejawab, masya Allah. Andem jari anak jaq kumbaq am. Ande ke bedoe kepeng sejute jaq kebeng 1000. Ya, si cemoh te. Nah, singkat cerita, lahirlah seorang putra yang beliau rindukan, yang beliau selama ini impikan, saq isin melet, melet gati. Lahirlah seorang putra yang bernama sai? Ismail alaihissalam. Akhirnya, singkat cerita malik, araq wah beleqan Ismail nike, maraq kebeleq pelungguh-pelungguh ni, masa kocet-kocet ni. Nyangken gati lucu-lucu ni Ismail, nyangken gati tekangen-kangen ni si Nabi Ibrahim alaihissalam. Tiba-tiba pada suatu malam beliau bermimpi. Bermimpi napi? Terus perintah ni si Allah Ta'ala sembelih Ismail. Sembelih anake. Malem pertame mimpi, keleman ngase, ah, jagene ndeq nie. Malik malem kedue, mimpi. Malem ketelu, malikin mimpi. Oh, kalau begitu ini adalah isyarat, ini adalah perintah, ini adalah suruhan untuk menyembelih sang putra Nabi Ismail alaihissalam. Berembe lamun pelungguhane? Anden maraq nike tesuruh sembelih anak, ya Allah. Sai siq tekangen. Beraq berpuluh-puluh tahun isiq nantih isiq beliau, ie bemude bije nike. Ndeq maraq pelungguh same nonton merariq, kemudian main jaran-jaranan, lemaq aru, WhatsApp positif. Ndeq jaq ndeq beliau sampai berpuluh-puluh tahun sampai wah lingsir, ya ampun, teicanin bedoe bije niki. Lelah ngantih, pasen saq bedoe, nyangken lucu-lucu gati, nyangken tesayang-sayang gati, tiba-tiba dapat perintah untuk menyembelihnya. Bagaimana nih? Tetapi yang namanya Nabi Ibrahim alaihissalam, beliau selaku Khalilullah, kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau memiliki iman yang sangat kuat, beliau memiliki iman yang sangat tinggi. Dakan menonton kangen, cinta, sayang untuk saran Ismail, dakan mentientan rindu, wah lae ngoneq nganti bedoe bije. Tetapi karena ini adalah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk segera menyembelih anaknya, maka akan aku laksanakan. Walaupun itu adalah putra yang harus ku sembelih. Apakah Nabi Ibrahim ndeqn kangen, ndeqn cinte atau anaken? Isin kangen, isin sayang. Cuman ada yang lebih harus dia cintai, yang harus dia lebih sayangi, yaitu Nabi, perintah Allah Ta'ala. Singkat cerita malik, sin sampeinlah kisah mimpi nike ojok Ismail. Eh, anake, kemben mami, kemben abah, unin. Mimpi ke, ape impi mah? Tesuruq, teperintah ke siq Allah Ta'ala sembelih. Berembe? Pun napi jawaban Ismail, saq padahal masih kucit-kucit maraq meneh? Wahai ayahku, jikalaulah memang itu adalah perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka laksanakanlah. Engkau akan mendapati aku sebagai orang yang sabar. Ya, basen Ismail alaihissalam. Bayangkan, nike ne, bayangkan. Apakah Ismail ndeqn kangen to bapaqne? Apakah dia mele naru bate? Apakah Nabi Ismail ndeqn mele belo-beloan malik bareng kance inaq amaq? Bareng kance dengan toaqan? Bukan seperti itu. Mele Nabi Ismail hidup yang lebih panjang lagi. Dia mau untuk hidup dalam kasih sayang orang tuanya. Dia mau terus untuk menikmati kehidupan lebih lama lagi. Tapi ada yang harus lebih dia itu turuti, yaitu perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini adalah kisah tentang kehebatan dua orang. Ya atau ndeq? Keikhlasan Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihissalam dalam menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun resikonya adalah nyawa. Walaupun harus mempertaruhin nyawa. Masya Allah. Terus, akhirnya Nabi Ismail pun dibawalah naik ke sebuah bukit. Nah, ini jaq teparan bukit nike Jabal Kurubat, ya aranne. Sampun pelungguh sami serioq? Hah? Gunung. Berembe bapak-bapak? Oh, Gunung Kembar doang, gesin tahu. Namanya napi? Jabal Kurubat. Mangkin ya. Insya Allah mudah-mudahan nanti icanin untuk menyaksikan gunung nike. Di sanalah tempatnya Nabi Ismail alaihissalam akan disembelih sesuai dengan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Ismail. Tesuruqan tindoq maraq biase wane. Kemudian batik, parang, pedang, wah siap tetegel isiq Nabi Ibrahim alaihissalam. Batikne entun jok belong Nabi Ismail. Ketika saq ajaib niki, mata saq tajem leman pedang atau batik nike akan menyentuh lehernya Nabi Ismail alaihissalam, tiba-tiba Nabi Ismail niki berganti, berubah posisi. Kemudian di sana adalah domba atau bembeq, kambing. Araq saq uni domba, araq saq uni bembeq. Berubahan. Ndeq mapa pikiran laguq, oh, Nabi Ismail berubah jari bembeq. Ndeq, berganti posisi, ndeq paran berubah jadi bembeq Nabi Ismail, lain aja. Berubah posisi, meno, bertukar tempat istilahnya. Nah, tesalin, tesalin dalam artian taoq saq tesalin, ndeq Nabi Ismail, ndeq. Ndeq salah paham. Paran lo Nabi Ismail berubah jadi bembeq. Ndeq. Bertukar tempat dengan kambing. Sehingga yang putus lehernya ketika itu, yang tersembelih adalah kambing atau domba niki. Nah, dari sinilah muncul syariat untuk ngembe ngorban. Terus yang jadi pertanyaan, napi hikmahan leq dalam kisah niki? Ingatlah semuanya, wahai bapak dan ibu. Kita semuanya ini adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Sejatinya kita semuanya adalah Nabi Ibrahim. Tak ubahnya kita semuanya ini adalah beliau, dan segala hal yang kita sayangi, segala hal yang kita cintai, harta, jabatan, ape endah, bije jari niki, montor, ape jagene endah, selapuq saq tekangen leq bawon dunie niki, itu adalah Ismail alaihissalam. Napi artinya? Sebenarnya Allah tidak ingin menyuruh, memerintahkan Nabi Ibrahim untuk membunuh, untuk memutuskan lehernya si Ismail. Ndeq. Tetapi yang Allah inginkan, yang Allah kehendaki adalah agar Nabi Ibrahim membunuh rasa cintanya yang berlebihan kepada Nabi Ismail, kepada putranya. Ngerti pelungguh sami? Sekali lagi, yang ingin Allah Subhanahu wa Ta'ala matikan bukanlah Ismail, laguq sai, yaitu rasa ingin, rasa cinta sayang yang berlebihannya kepada anaknya, yaitu Ismail alaihissalam. Maka perlu tiang pelungguh sami juga mengikuti hal ini. Adeq saq dendeq teberlebihan lalo entan tecinte sayang leq apa segala apapun leq dunie niki. Ndeq tekanggo. Napi saq harus paling tekangen, napi saq harus paling tesayang? Hah? Perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq wajib tiang pelungguh sami untuk jalankan. Terus apakah artinya bije jari niki ndeq teperlu kangen sayangan? Harus tekangen, tesayangen kembe. Bije jari niki adalah amanah. Amanah yang harus tiang pelungguh sami bawa agar dia tumbuh menjadi anak yang soleh dan solehah niki. Malik bije jari mangkin niki, masya Allah, niki teparan soleh, solehahan. Berembe? Tetu dateng ndeq uning kene. Hah? Iya, pokok lamun mele ngaji, ya, lamun tegel HP doang, susah. Si kanak-kanak mangkin. Tesuruq lalo ngaji, "Halo, lalo ngaji tu." Lamun ndeq jaq, "Kempukem nani." "Biasa aja, keles," unin bejawab. Sakit atau ndeq angen te? Sakit. "Yo, angkaq jaq ndeq mengaji." Mau tahu banget apa mau tahu aja? Sakit tangan tisiq pokoknya. Kanak-kanak mangkin pengelek lamun wah demen lalo tegel HP jaq, masya Allah, susah seleke. Yang tadi bije jari pelungguh sami demen tegel HP. Angkaq dendeq bengen lalo, dendeq bengen lalo. Ye doang kan atur tiang niki. Susah pokok lamun wah demen leq HP. Demen leq TikTok, astagfirullahalazim. Sanggup nani side ariq-ariq ne? Ya jual HP ente. Hah? Sanggup unin. Rombo-rombo beli semen. Masya Allah. Wah berubah taoq pelungguh sami niki. Lamun bukan dari sumbangan bantuan pelungguh, berembe entan neq maju Islam niki. Berembe entan neq maju, berembe entan neq seleke luar biasa majelis taklim niki. Makanya dendeq teh prekengan pokok namun untuk majelis taklim niki. Nikilah yang salah satunya yang disebut oleh Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, amal yang bakalan terus berlanjut sampai kita mati. Umur te habis doang, ya atau ndeq? Ya temate selapuqan. Kita semuanya akan mati, kita semuanya akan pokoknya datang pada saatnya nanti malaikat Izrail mencabut nyawa kita semuanya. Eaq temate. Laguq inget, ada hal saq ndeq niniq mate. Ada hal baik yang ndeq niniq mentelah, yaitu napi? Amal jariah maraq pelungguh sami niki. Selama dengan tetap hadir majelis taklim maraq niki, selama kegiatan maraq niki masih araq, pahala-pahala selapuqan niki tetap ngalir jok pelungguh, walaupun pelungguh sami sudah tidak ada leq bawon dunie niki. Iya toh, hebat dengan saq milih nyumbang. Luar biasa atau ndeq? Ampoq di pahala majelis taklim maraq niki ndeq sembarangan. Bahkan majelis maraq niki, niki teparan raudhatun min riyadil jinan. Termasuk daripada taman-taman surga. Mbe taoqn araq taman surga leq dunie niki? Araq leq mbe? Di tempat di mana di sana ada majelis taklim, ada majelis pengajian, maka di sana adalah taman surga. Saq pahalane, masya Allah, kana afdhala min ay yusalliya alfa rakaat. Sai-sai saq hadir leq majelis ilmu, pahala niki lebih besar daripada dengan saq mampu sembahyang 1000 rakaat. Araq saq mampu? Ndeq naraq, apa karing lamun soal lingsir-lingsir niki aja. Oh, ndeq saq lingsir, saq kuat, saq sehat, ben ndeq ni mampu langsung gawe 1000 rakaat tanpa mentelah, tanpa jeda. Araq saq mampu? Ndeq naraq. Walaupun ada yang mampu nike gawe sembahyang 1000 rakaat saq berat nike, pahalanya ada yang lebih besar daripada itu. Yaitu napi? Pahala dengan saq rauh hadir leq majelis taklim. Iya, pahala saq yaq pelungguh mauq terimaq lamun pelungguh bagian dari orang yang menyumbang maraq-maraq niki. Berembe? Mele pelungguh sami nyumbang kuatan mangkin jaq. Laguq napi? Pire-pire? Bedoe 1000, 1000, ndeq bedoe 1000, li 5000, ndeq de bedoe 5000, li 100.000. Untuk napi? Untuk kehidupan yang lebih baik. Dengan baik, ya Allah, mangkin kaun pesekolahan akan isin nyembih sampai ratusan juta, isin sembih kan. Laguq uleq-uleq napi? Dengan sembahyang subuh nie masih tindoq. Wan saq tiwoq jelo nie masih doang leq atas galeng minaq peta. Ndaraq kenen saq nike, ndaq akan jari dokter, ndaq akan jari presiden, ndaq akan jari menteri, PNS, napi endah kehidupan dunie saq paran pelungguh solah. Laguq lamun sembahyang ndeq care, lamun ngaji ndeq mele, lamun gawe saq solah tetenaq nie ndeq mele, maka percuma, sie-sie saq maraq niki. Apa cita-cita ma ariq-ariq? Jari apa? Hah? Ingat, apapun em jari, di dalam cita-cita harus saq paling pertama apa? Adem saq soleh, solehah. Adem saq mele gawe sembahyang, adem saq mele ngaji. Inget ye. Jari dengan saq solah waneh, soleh. Jari menteri, harus menteri saq soleh. Jari presiden, harus presiden saq soleh. Jari gubernur, harus gubernur saq. Jari dokter, harus dokter saq. Jari maling, harus maling saq. Aduh, araq maling saq soleh. Onde, lamun maling jaq badin ndeq so soleh aran de. Pokoknya ingat, iya saq paling penting nih ilmu agama, angkaq pacu-pacu entan. Tidak araq kenen jari-jari saq, ya. Araq dengan be aneh. Periak isian. Isin tejualan bangket, isin tejualan ndeq ke cerita laguq sai manusia, laguq si kenalan pokokan. Tejualan menu meni sampai jatuh miskin inaq amaq. Pesekolahan lah kadang saq jari dokter. Laguq wan saq jari dokter isin lupaq terus dengan toaqan kaye, ndeq care tekiriman, ndeq care tekemikiran. Pokoknya isin lupaq dengan toaqan periak deh. Sama yang ndaraq kenen sia-sia. Sia-sia. Angkaq saq lebih tinggi daripada segala hal, napi saq paling tinggi? Yaitu akhlak. Itulah kenapa Nabi teutus, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Nabi diutus untuk apa? Untuk menyempurnakan Akhlak aden saq bije jari niki bedoe akhlak saq solah, akhlak yang bagus, akhlak yang santun. Ya Allah, lamun ngeraos alus entan ngeraos kanak nike. Lamun berkelakuan sopan, santun entan berkelakuan. Demen tante de cemoh tante jadi dengan toaq saq maraq nike. Cemoh tegati. Araq leq TV, ya Allah, nauzubillahi min zalik. Isin noros inaqn untuk belianang anak nine emas. Dedare anak kan beleq maraq sai kebeleq nah. Den araq wate wah kuliah. Meleq tem belianan emas isin noros inaqn. Isin noros ni naraq kepeng kan padahal ya Allah, nauzubillahi min zalik. Bulu ni endah isin antuq terus. Bulu ni isin antuq, isin noros, ya Allah. Nauzubillahi min zalik. Kenapa? Karena dia tidak mempunyai akhlak. Angkaq mangkin harus pelungguh sami siapin bije jari niki. Aden saq bedoe akhlak saq solah, akhlak saq mempesona. Berembe entan nangkin? Hah? Nah, mangkin araq pondokan nggih, kanda Tuan Guru nggih. No, serah mondok. Insya Allah, insya Allah yang terdidik akhlak, yang terdidik ilmu, menjadi seseorang yang membanggakan. Kereng tiang pelungguh sami mau cerita niki. Araq dengan toaq nirup leq dunie niki biasa-biasa doang jari dengan toaq. Ngaji masih terbata-bata, sembahyang sunnah ndeq nuah gawe, enggak ne gawe, ngerumpi ngeraosang dengan doang leq boq-boq. Sin raosan nicuk imuk, gitaq inaq tian, gincun ya Allah ketebel. Enggak ne gawe. Gitaq emas ente ya Allah kebelin maraq bong ni. Macam isin raosan dengan, pokokne dosa doang gawe nane. Tetapi pas di akhirat, tetapi kemudian pas di dalam kehidupan setelah kehidupan nani, yaitu di setelah kehidupan ini, kemudian tiba-tiba Allah Subhanahu wa Ta'ala memasukkan dia ke surga. Kenapa? Diampuni seluruh dosanya. Kembean? Oh, sengan saq bedoe bije saq soleh. Innallaha yastahyi ay yu'azziba abdan tahtal ardi wabnuhu yastaghfiru lahu fauqal ardi. Sesungguhnya Allah Ta'ala ndeqn semel ilaqn untuk mengazab seorang hamba di bawah tanah, di dalam kubur, ndeqn semel teazab isiq Deside Allah Ta'ala, kembeqn lamun bedoe bije saq nyangke nunas ampun untuk dengan toaqn. Inget nih. Sadu atau ndeq pelungguh? Lamun ndeq sadu jaq aneh mate be bejuluan. Lamun ndeq sadu niki. Kain sekali perlu tiang pelungguh sami bersyukur terhadap adanya majelis maraq niki. Jari araq taoq pelungguh sami manen pahale. Angkaq beruntung pelungguh sami akan adanya majelis niki. Lamun ndeq araq majelis maraq niki, mbe taoq pelungguh mauq ngaji? Bilang Sabtu maraq niki. Mbe taoq pelungguh sami mauq ilmu pahale saq luar biasa maraq baruq niki? Lamun ndeq araq majelis. Makanya harus teberi semangat saq kuat untuk bangun majelis niki. Siap? Siap atau ndeq? Siap nyumbang sejuta? Insya Allah, lamun niat pelungguh solah jaq araq doang. Nanti separo kaye nih araq kaye dengan ngatong amal. Ngatong amal, doa mudah-mudahan nih tetep sehat ite nih. Mudah-mudahan semame ke saq nyangke begawean leq Malaysia de saq telimpahan rezeki saq penoq-penoq. Mudah-mudahan anak endah jadi anak saq soleh. Mudah-mudahan lamun ke mate endah ade saq kemuk surga. Mudah-mudahan, mudah-mudahan, kepenoq mudah-mudahan. Saya ingat-ingat 1000. Penoq mudah-mudahan laguq 1000. Berembe terus saq niki aja. Selama saq 1000 niki pelungguh sami niatkan dengan tulus, niatkan dengan ikhlas, niatkan pokoknya karena enggak nih si kebedoe. Insya Allah ya teh mauq doang. Lain cerita laguq lamun pelungguh sami bedoe semiliar laguq saq sugul 1000. Niki jaq napi aranan? Pelit ya jaq. Semiliar bedoe laguq 1000 saq sugul. Saq hebat no, bedoen 1000, enggak ne 1000 sin bedoe. Laguq sin nyumbang 100.000. Ya, berembe cerita sama dia. Nyinggaq juluq. Kanggo nangkan ndeq, pokok pelungguh bae hutang terus. Insya Allah, pokoknya mbe-mbe kemampuan de jamaah nggih. Mbe-mbe pira-pira kemampuan de. Intinya tidak ada unsur paksaan. Ini semuanya demi kehidupan yang lebih baik lagi. Mudah-mudahan Nabi jajari niki semuanya tumbuh jadi anak yang soleh, soleha, yang berbakti untuk kedua orang tuanya, yang besok di akhirat dia bisa membangunkan kita surga. Amin ya rabbal alamin. Ite selapuqan endah, mudah-mudahan napi saq teharepin, napi yang kita impi-impikan, mudahan semuanya tercapai. Mudah-mudahan haji saq mangkin nyangken tegawe isiq dengan-dengan saq lalo jok Mekah, kita semuanya juga bisa dapatkan. Berziarah ke makam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan endah kita peroleh. Mudah-mudahan kita semuanya dapat rezeki yang melimpah, bisa ke Mekah, mengerjakan ibadah haji dan umrah, pulang-pulang dapat rezeki yang barokah, kemudian istrinya bertambah. Mbe amin saq baruq nike. Aduh, papah nike jane nara amin. Enggak nah, atur tiang mudah-mudahan napi saq teharepan nike tersampaian. Sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbe endah nih.